Amek a ɛemmi Qasi, ça va cwiya neɣ? Ça va. Yella kra deg ujdid neɣ? Wallah, ulac xir, yeɛni, akka. Lawan d yella ujdid, mais ça dépend tura acu mi yeqqar ajdid. Ajdid-agi tura. Mais bac d-snulfuyen bu jdid. I d-ikecmen akka, cukkeɣ ṣṣamt i d-ikecmen akka. Aǧ ad ruḥeɣ, arǧu, Allah rɛib. Truḥ. Aǧ ad kkreɣ sik. Truḥeḍ? Azul a gma Qasi, amek tettiliḍ? Ça va, kif labas? Labas, ɛeslama-inek. Amek tettiliḍ? Ça va, keččini? Labas, anda i iruḥ akka wi umcum-nni? Ah, d ayen iruḥ. Dik ad ruḥeɣ, ad ẓreɣ ma ad truḥeḍ, acu ad sin-agi-ni. Acu akka, kra n ujdid ad aɣ keččini? Les affiches ma bɣiḍ ad d-ruḥeḍ ɣer tmeɣra ussan-agi. Acu n tmeɣra-agi da? Ah, d tameɣra n Yennayer. Ah, Yennayer, c'est un jour de l'an, Rebbi. Janvier, février, mars. Actagi akk tmeɣriwin? Bien sûr, le mois de mars ad nexdem Yennayer, d acu ajerḍi? Yennayer-agi ur nelli riche. Bien sûr. Kul ɣur-neɣ Yennayer, c'est tous les jours. Ah bon? Bah oui. Yennayer xedmen-t kan yiwet tikkelt. Maca am bonne année xedmen-t deg wass deg useggas. Ah ouais. Tous les jours ɣur-neɣ Yennayer. Safi trebḥem tufam-t ihi kenwi. Ah oui, ǧǧiɣ am gma-nni lexbar-i, wallah ma yessen acemma. Ah ulac, bon ulac, mais tura akka, akken sin winna tura, mais actagi ḥbibi yuḍa bezzaf. Wacu bezzaf? Janvier, février, mars, arma d mois de mars mazal Yennayer i d-dawar kan. Le mois de juin, llant tmeɣriwin n Yennayer, neɣ ẓiḍa? Wagi mačči d jour de l'an. Ah, mačči jour de l'an. Yennayer, jour de l'an berbère i s-qqaren, ouais. Ak trebḥem tufam-t. Ah, bien sûr. Berbère-agi tesɛam xir, xir tmeɣriwin-agi. Ma twalaḍ Yennayer tous les mois. Ah, akken i ssneɣ yiwen ubrid kan i yettili normalement jour de l'an-agi, Yennayer d jour de l'an. Nekk bonne année xedmen-t deg wass deg useggas, mais nekkni Yennayer nxeddem-it tous les mois, le mois de janvier, le mois de février, le mois de mars, le mois d'avril, le mois de mai, le mois de juin. Ah, tewwim-t kan akka direct. Ah, tous les mois. Arma d-ilḥeq useggas nniḍen. Ah ouais. Yennayer, c'est comme ça ɣur-neɣ nekkni. Aywa. Yelha, ma tesɛam akk annect-agi. Safi, Iṛumyen ur xeddmen kan yiwen ubrid. Iṛumyen d Iṛumyen, Leqbayel, Leqbayel. Mačči kif kif la. Balak, ur ẓriɣ ara, tura acu ay d-iniɣ, Allah ma ẓriɣ, tama twalaḍ akk annect-agi n tmeɣriwin, d Yennayer, d Yennayer, d Yennayer, d Yennayer, aseggas kamel, nekkini cukkeɣ. Ǧeɛl xedment ki deg wass deg useggas. Xedment yiwen ubrid deg useggas, mačči aseggas kamel. Ah ouais. Eh ben oui. Kul ɣur-neɣ xedmen tous les jours. Nɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad kem-Rebbi lferḥ-nwen. Tura. Ah oui. Ẓriɣ ara. Ssineɣ ara yagi, Allah bas rɛayagi, kir aql-i-d. Mačči d lḥala, quoi. Yerna tura tpartajin Facebook. Ah, ur ṭaxreɣ si Facebook. Ah ouais. Wallah ar ṭaxreɣ. C'est pour ça que deg les flyers-agi. Ah, ur ten-walaɣ ara. Mois d'avril. Mois d'avril, Yennayer. Non, mois d'avril. Mois d'avril, Yennayer, mois d'avril. Janvier, février, mars, avril, ihu. Ma le mois de juin. Le mois de juin, normalement, le mois de juin. Mer d anebdu. D anebdu diɣen ad kecmen di. Non, après juillet, d timeɣriwin, d tislatin, ad d-awin tislatin, obligé. Remarque akkagi, Saint-Valentin, ur ttaǧǧan ara amkan i Saint-Valentin, ur ttaǧǧan ara amkan akk i wiyaḍ. Yewwi-as Yennayer kullec. D Yennayer i s-yewwin, yessupprimi. Ajmaɛ wala rah takk ṣṣeḥ. Yessupprimi la journée de la femme, yessupprimi Saint-Valentin, yessupprimi le printemps berbère, yessupprimi l'hommage Matoub. Remarque yelha, ad yiɣzif, ad yerbeḥ. Bien sûr. Riche. Bah oui, la recette xedmen, acu ǧeɛḍi. Ouais. Jour de l'an berbère, Yennayer. Tous les mois. Tous les mois. Jmaɛ liman ara takk ṣṣeḥ. Ah, mačči nekkini, Leqbayel, acu ǧeɛḍi. Tura acu ad d-nini? Ufiɣ fkan-iyi-d les flyers, wwiɣ-ten-id, nniɣ-as ufiɣ-k-id dagi, nniɣ-as ma bɣiɣ ad tedduḍ ad tenzeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tura balak ad nruḥ ad d-nezzeḥ deg wabɛaḍ imekwan. Tesɛa lecɣal, mois de mars, mois d'avril, mois de mai. C'est-à-dire, tesɛiḍ lweqt. Ma tesɛiḍ ccher-agi, yiwwas n Urupa, tesɛuḍ ccher nniḍen. Xas ur k-id-iṣuḥ ara akk aseggas. Cukkeɣ ma k-id-iṣuḥ akk aseggas-agi, ad d-ternu aseggas nniḍen. Ala bezzaf, ala bezzaf cwiya.